ברוכים הבאים צו צווישן אונז number 15 מיט ר' יוסף זאב בראווער. א גוטן יוסף זאב. א גוטן ר' פנחס און א גוטן אלע חשוב'ע צוהערער. Okay, כ'האף אז די אינטערעסאנטע שאלה, ס'זעט נישט אויס ווי ס'קומט דא אריין, אבער קודם זעה איך אז מ'האט דיר עס געפרעגט, און מענטשן ווייסן דיר שיקט מען בדרך כלל שאלות זענען נוגע emotions תורת הנפש און די יא, און די אויספיר שמעקט אויכעט ווי ס'איז ווי מ'זאגט up your alley. איז יענער שרעקט אזוי, כ'האב געהערט אסאך וועגן תכלת, און ער וויל אנפאנגען גיין מיט תכלת. איז די שאלה איז וויאזוי קען ער בלייבן confident, זיכער מיט זיך, אפילו מענטשן וועלן קריטיקירן, אדער מענטשן לאמיר זאגן וועלן עס אוועקמאכן, אדער אים אנקוקן קרום אדער מאדנע, ער זאגט נישט, אנדערע מענטשן, נישט זיין, נישט זיין ווייב. איז וויאזוי געבט ער זיך א עצה מיט דעם? איך מיין די חלק פון די שאלה איז לכאורה נוגע אהער. יא, איך פארשטיי אויך אזוי, אז ער מיינט מיך נישט צו פרעגן צו איך האלט השקפה'דיג צו מ'זאל יא גיין מיט תכלת אדער נישט, אדער אפילו הלכה'דיג צו איך האב דורכגעטשעקט די נושא, יא, איך גלייב נישט דאס פרעגט ער, איך גלייב ער פרעגט plain, ער וויל טון א געוויסע זאך, happens to be אז ביי אים יעצט איז עס תכלת, און ער וויל וויסן וויאזוי ער קען דאס מאכן אן דעם וואס ער זאל. אנדערע מענטשן זאלן, ער זאל, וואס האט ער געזאגט? וויאזוי קען איך בלייבן confident אפילו ווען מענטשן גייען מיך קריטיקירן און גייען האבן א שלעכטע בליק אויף מיך, און ער צייכנט אן אז ס'איז נישט זיין ווייב, זיין ווייב איז יא מיט אים. כ'מיין אז די תירוץ איז צוויי נקודות, קודם כל דו אליין דארפסט זיין זייער זייער confident אין וואס דו טוסט, דו דארפסט וויסן פונקטליך פארוואס דו טוסט עס, וואס איז פונקטליך די reason פארוואס זאלסטו עס נישט, איך מיין, זענען דאך נישט, וויאזוי זאגט מען ווען צו זענען דאך נישט קיין גרים, יא? אבער פון די אנדערע זייט איז דא א זאך פון אכשר דרא, אונזערע תפילין היינט זענען אויך אסאך מער מהודר ווי אמאל, אונזערע מצות און אונזערע אלע זאכן, איינער גייט זאגן איך וויל נישט אננעמען אלע נייע הידורים און געוואלדיגע זאכן וואס איז דא אין ד' מינים און אין אלע אנדערע זאכן וועגן מ'האט עס אמאל נישט געטון, דא קומט אריין די נעקסטע נקודה וואס דאס איז מיין איך די וויכטיגסטע נקודה פון אלעם איז עשה לך רב. עשה לך רב, ביסט דאך נישט ביסט דאך נישט געבוירן פון א בוים, יא? אונז האבן דאך אונז האבן דאך א מסורה, אונז האבן א וועג וויאזוי כלל ישראל פירט זיך מיט רבנים מיט מורה הוראה, יעצט ס'קען זיין אז די רב עט דיך באגלייטן עט דיך זאגן יא ביסט גערעכט, איך געדענק טאקע רבי אברהם יצחק כרמל זכרונו לברכה א ערליכע איד וואס איך האב געקענט גוט, ער געוואוינט אין בני ברק, איך געדענק יארן צוריק, ער לעבט שוין נישט היינט, יארן צוריק האט ער מיר פארציילט וויאזוי ער ער פלעגט גיין מיט תכלת, ער האט מיר פארציילט וויאזוי ער האט אנגעטון תכלת, ער האט אנגעטון תכלת צוזאמען מיט זיין רב, און זיין רב וועם ער האט וואס איז געווען זיין מורה דרך האט אנגעטון תכלת, דעמאלטס האט ער עס אנגעטון. איז איך מיין אז עס איז זייער א וויכטיגע זאך, זיי נישט זיי נישט אליין און זיי נישט טוה עס נישט פון אויבערחכמישקייט, אויב דו טוסט עס זאל עס ווערן געטון פון א פלאץ פון הידור מצוה און קלארקייט און נארמאלקייט, און חוץ פון דעם געווענליך מען קען זען יא מען דרייט זיך אין די שול מען קען זען ווער זענען די וואס זענען מער מהדר במצוות און ווער זענען די וואס טוען עס פאר קוריאזקייט און אזעלכע זאכן, און איך מיין אויב דו גייסט זיין comfortable און confident אין די וועג ווי דו טוסט עס, אויב דו טוסט עס פאר א ריכטיגע reason אויף א ריכטיגע וועג, און דו ווערסט באגלייט מיט backup פון ערליכע איד, specially דיין ווייב האלט אזוי ווי דיר, דעמאלטס אדרבה. זייער שיין. זייער א קלארע תשובה אויף די שאלה צו מ'זאל אנטון תכלת אדער נישט. ניין, דאס איז דאך נישט געווען זיין שאלה. דאס איז דאך נישט געווען זיין שאלה. עס איז טאקע, עס איז טאקע אינטערעסאנטע שאלה. איך האף, כ'האף כ'האב מצליח געווען עפעס צו ענטפערן דערמיט. איך מיין, יא, מיך איז פארענטפערט. איך האב פארשטאנען די שאלה און איך פארשטיי די תשובה. Okay, so נאך א שאלה רבי יוסף זאב. ער האט א נאנטע חבר וואס איז געווארן א יתום לא עלינו, so זיין שאלה איז פון שואל וויאזוי ער זאל act ן צו יענעם, זאל איך אים געבן חיזוק, זאל איך ignore ן די גאנצע זאך, ווי מען זאגט ignore ן די elephant אין די room, יא, מציאות וואס איז דא, איך ווייס, דו ווייסט, דו ווייסט אז איך ווייס, און איך ווייס אז דו ווייסט אז איך ווייס, אבער מען גייט נישט רעדן וועגן דעם, אדער זאל איך אים געבן חיזוק און אפשר וועט ער זיך פילן ווי א רחמנות, נו רבי יוסף זאב, וואס זאגט איר? ווער זאגט אז דאס דאס זענען די איינציגסטע וועגן? אדער דאס אדער דאס. ס'איז דא א דריטע וועג. בלייב מיט אים געהעריג אזוי ווי ער איז געווען ביז יעצט. זיי, כ'פארשטיי, פאר דיך איז זייער שווער. וואס איז די שאלה דא? די שאלה איז, פון איין זייט איז אים זייער שווער ווי אזוי צו deal ן מיט דעם. איך ווייס, ווייל ס'איז דאך נישט, עפעס איז דאך אריינגעקומען א שינוי, א שטארקע שינוי דא. נישט אין די אין די relationship, אבער אין יענעם. און צווייטנס, וואס איז די טובה פאר יענעם? אין יענעם, אין יענעם, וואס מיינט אין יענעם? וואס איז די טובה פאר די קינד, פאר זיין חבר וואס איז געווארן יעצט א יתום, וואס איז די טובה פאר אים, וויאזוי זיך אויפצופירן פאר אים? so איך מיין אז די תשובה, די פשוט'ע תשובה איז, די שכל הישר זאגט, בלייב, בלייב natural, בלייב אמת'דיג, אויב ער וויל רעדן דערפון, וועט ער רעדן דערפון, אויב ער וויל נישט רעדן דערפון. וועט ער נישט רעדן דערפון, דו בלייב די גוטע געטרייע חבר וואס איז דא אין די זייט פון אים, מאך נישט דערפון קיין נייע גאנצע זאכן, און דארפסט עס נישט ignore ן אויך נישט, עס איז גראדע נישט נאר ביי יתומים, ס'איז ביי יעדע שוועריקייט וואס מענטשן האבן און און ס'פעלט ס'פעלט נישט, ליידער איז דא גענוג און נאך שוועריקייטן, וויאזוי באציט מען זיך צו א מענטש לעבן דעם? פון איין זייט געב אים שטארק די space, פון די אנדערע זייט זיי available, פון די דריטע זייט קריך נישט אריין, יא דאס מיינט געבן space, קריך נישט אין יענעם, פייניג נישט יענעם, מ'קען אויפהערן אויף א געזונטע גוטע וועג, און אייביג איז דא אויב זיי זענען אין חדר אדער אין ישיבה, איך ווייס נישט וועלכע עידזש דער וואס האט אריינגעשיקט די שאלה איז, קען זיין אז אפילו א דערוואקסענער, אבער לכאורה נישט, לכאורה זעט אויס ווי מער א קינדערישע אדער בחור'ישע שאלה. יתום נוצט מען געווענטליך, יא. איז איז אויך צו האבן א מהלך דארטן צוזאמען מיט די מיט די מנהל, משגיח, ראש ישיבה, מלמד, ווער ס'איז, האט געווענליך א געוויסע policy, א געוויסע מהלך, א געוויסע וועג וויאזוי מ'רעדט צו די קינדער אויף אזא זאך, און אויב נישט דארף מען טאקע arrange ן אזא זאך און sure מאכן אז די קינדער ווערן גע guide וויאזוי צו וויאזוי צו deal ן מיט אזא זאך. אין אנדערע ווערטער, ער האט געפרעגט וויאזוי זאל איך act ן צו אים? act צו אים נארמאל, act צו אים די מערסטע וויאזוי דו האסט גע act צו אים פארדעם, ער דארף די stability, ער דארף די נארמאלקייט, זאלסט אים געבן חיזוק נאר אויב ער בעט דיך, און נישט מער ווי דו פלעגסט געבן פארדעם, און specially נישט אויף זאכן וואס דו וואס דו ווייסט נישט, ווייל א מענטש קען אמאל זאגן נו, א מענטש קען עס אמאל מאכן קלענער די צרה ווי יענער פילט עס, און א מענטש קען עס אמאל מאכן גרעסער, דו ווייסט נישט, so בלייב אזוי ווי דו ביסט געווען, should I ignore it? ניין, don't ignore it חס ושלום, אבער מאך נישט דערפון, אויב יענער הייבט אן רעדן דערפון, אינטערעסיר דיך וויאזוי ס'פילט פאר יענעם, וואס זיין experience איז, זיי דארט פאר אים אלס געטרייע חבר אויף אויסצוהערן, ווען יענער גייט וועלן אויף זיין speed און אויף זיין אייגענע level גייט ער דאס, און אזוי ווי דו שרייבסט, אויב כ'וועל אים געבן חיזוק וועט ער זיך פילן ווי א רחמנות? כ'מיין אז יא, especially אויב ער בעט עס נישט, especially אויב דו פלעגסט עס נישט טון פארדעם, טויש נישט פון וואס דו האסט געטון פארדעם, try עס צו האלטן די מערסטע stable און גראד וויאזוי עס איז געווען פארדעם. וואס ווי ער ענדיגט טאקע בשורות טובות. בשורות טובות, יא. okay נאך א שאלה רבי יוסף זאב, עמיצער פרעגט וויאזוי צו ארבעטן אויף self esteem אויף זיך אליין, יא וויאזוי צו פילן גוט מיט זיך אליין, אבער יענער איז אביסל מרחיב הדיבור דא, ער זאגט אז קודם כל אז די געפאלענע self esteem, די פילן זיך אזוי צובראכן, צוקלאפט, קומט פון פריערדיגע experiences און personality. עס קומט פון זאכן וואס מען איז דורכגעגאנגען, און אויך זעט אויס צו געוויסע personality trait, אבער זאגט מצד השני הער איך פון אסאך מענטשן אז איך האב אסאך גוטע qualities, אסאך טאלאנטן, און מער מער ווי דעם דורכשניט. און מען רעדט פון א מענטש וואס איז א נעבי, דאס איז יענעמ'ס לשון, נאר איך בין א typical example פון עמיצער אויף וועם מענטשן קוקן און זאגן wow! דער דער האט עס, דער איז גוט, דער איז מסודר, יא, אבער למעשה איך ביי מיר אינעווענדיג האב איך א געוויסע געפאלנקייט, א געוויסע צוקלאפטקייט, וויאזוי בוי איך עס אויף, וואס טו איך דערוועגן? נו רבי יוסף זאב, וואס טוט מען דערוועגן? Wow, קודם כל דאס זעט אויס ווי א מענטש וואס גייט לכאורה אסאך benefit ן פון therapy. אהא. אזוי זעט מיך עס אויס. מער ווי מער ווי אנדערע אסאך מאל אנדערע שואלים וואס פרעגן איז ס'קען זיין אז עפעס א קלייניגקייט, דא די שואל לייגט אראפ א זאך וואס זעט אויס סאך שטערקער, קודם כל especially ווען איך ווייס אז ס'איז א result פון past experiences און personality, דאס טייטש די זאך האט א שורש, די נישט האבן די self esteem קומט, יא, און קוק אן די שוועריקייט, די מענטש זאגט אז פון איין זייט דער עולם ארום זאגט געב א קוק וועלכע גוטע זאכן, talents דו האסט, נאך מער ווי average, נאך מער ווי זיכער, פון די אנדערע זייט, ביז זיך פילן ווי א נעבי אין א חסד פראדזשעקט, דאס איז דאך לכאורה צוויי, צוויי. ס'איז א סתירה, ס'גייט נישט צוזאמען. וואס, לכאורה וואלט עס ווען נישט געדארפט גיין צוזאמען, דער מענטש experience ט ביידע, דער מענטש ווייסט ביי זיך אז ער איז באמת גוט און okay און אוועקגעשטעלט, אבער פון די אנדערע זייט, די וועג וויאזוי די מענטש experience ט זיך אליינס איז נעבי און געפאלן און. פארשטייט אז ס'שטימט נישט און די שכל אזוי ווי לאזט עס נישט אבער סוף כל סוף איך פיל יענער איז אבער aware וויאזוי ער פילט למעשה. יא so so לכאורה ס'זעט מיך אויס אז therapy קען זיין א שטארקע וועג פאר יענעם זיך צו העלפן. וואס איך וואלט ווען געזאגט פאר יענעם דא אויפן line אביסל חיזוק אדער אזא זאך. יא. קוק אויף די גוטס, בוי אויף די גוטס, פרוביר צו קוקן אויף די past, וואס איז געווען, וואס האט דיך גורם געווען נישט צו קוקן אויף די גוטע זאכן, און נעם עס צאם און זע וויאזוי די זאכן affect ן דיך היינט, פארוואס קומען די מחשבות א גאנצן צייט ארויף. דאס איז די ארבעט וואס מען טוט אין therapy פאר א לאנגע לאנגע צייט. so דאס איז basically יא, וויאזוי קען איך אויפבויען מיין self esteem און זיין מער, פילן בעסער מיט זיך אליין, דאס איז א עבודה, ס'איז אמת אז ס'איז נישט שכל'דיג, איך מיין איך זאג. נאך א נקודה, נאך א נקודה וואס איך האב שוין אסאך מאל געזאגט און איך באקום אפילו אסאך מאל feedback אויף די נקודה אויך, אז אסאך מענטשן מוטשענען זיך מיט דעם, דיינע מעלות דארפן נישט קומען פון דיין טאלאנט, אויב דיינע מעלות קומען פון דיין טאלאנט אדער פון וואס דו טוסט, גייט עס שאטן פאר די self esteem, אמאל איז אריינגעקומען א שאלה וואס האט מיר געענטפערט. מעלות מיינסטו דיין פילן גוט מיט זיך אליין, די מקור דארף פארן נישט פילן, קומען פון זאכן וואס דו טוסט אדער דו accomplish סט, דארף זיין פון ווער דו ביסט, אונז האבן אמאל געהאט די שאלה פון וואס איז די חילוק פון self esteem, self confidence איז א גוטע example פון יענער פרעגט וויאזוי האב איך א healthy self esteem? איך קען נישט האבן קיין healthy self esteem פון מיינע talents, איך ווייס איך האב ריזיגע talents יעדער איינער ארום מיך זעט עס, זאל דאס טאקע דינען ווי א גוטע ראיה אויף די זאך וואס איך טענה אייביג אז self esteem קען נישט קומען פון זאכן וואס דו טוסט אדער דו accomplish סט אדער talents וואס דו האסט, ס'דארף קומען פון א פלאץ פון אינעווייניג פון זיך זאגן איך בין גוט אזוי ווי איך בין, איך בין גוט ווייל דער רבונו של עולם האט מיך ליב, איך בין גוט ווייל איך בין א גוטער מענטש, איך בין א חלק אלוקי ממעל. דו קענסט זען די feedback, כ'האב דיך געגעבן דא אביסל feedback וואס וואס מענטשן האבן אריינגעשיקט, נישט דווקא שאלות. יא. קענסטו זען דא, קוק אן די שאלה. יא, ס'שרייבט הרב יוסף זאב אז יא, wonderful and amazing, האט דאס מיר געהאלפן טוישן מיין לעבן מיט די תשובות וואס דו געסט אויף קול מבשר, און ער באדאנקט זיך מורא'דיג שיין, ער שרייבט אז ער איז א געזונטע יונגערמאן, און ער זאגט אזוי אזוי זעט אויס אזוי ווי ער קוקט זיך אזוי אן, אבער אין אנדערע ווערטער ער טרעפט נישט די פראבלעמען, די שוועריגקייטן וואס דו יוסף זאב שמועסט אויס דא טרעפט ער נישט ביי זיך, בכל זאת אבער כמעט יעדע שמועס וואס דו געסט געבט אים פרישע tips, געבט אים tools זיך צו בעסער אויפבויען, בעסער אויפבויען און ווייטער ווייטער אנטוויקלען. סאו. איך האב געמיינט די message דא, קוק אן וואס די מענטש, קודם כל שכוח פאר יענעם, און איך appreciate זייער שטארק גוטע feedback, נישט נאר שאלות און פראבלעמען, אזא זאך איז שכוח, I appreciate it אז איך קען רעדן צו א געזונטע מענטש וואס וואס פילט אז ער פארדינט אסאך פון דעם, אדרבה ואדרבה. אהא okay so דא דא יא נאך א comment אזוי אז יא appreciate באדאנקט זיך זייער שיין פאר די פאר דיינע שיעורים מיט די אלע זאכן וואס דו זאגסט די נקודות וואס דו רירסט אן און ער באציט זיך צוריק צו א שאלה אין איינע פון די פריערדיגע שמועסן איינע פון די פריערדיגע ס'איז number 8 יא האב איך נישט באמערקט number 8 ער זאגט אז וועגן א בחור וואס האט געפרעגט ווי אזוי צו זיין צופרידן פון זיך אליין און וואס שעפן חיזוק אז ער איז א חלק אלוקי ממעל, און דו האסט דעמאלטס געזאגט, דו האסט מיר עפעס דעמאלטס געזאגט אז מען קען דערפון רעדן א לאנגע צייט, so יענער בעט דיך, דער שואל, ער זאל טאקע רעדן דערפון מער, רעד דערפון מער ווייל ס'זאגט אז ס'העלפט אים זייער אסאך מיט די זעלבע issue, זעט אז ער אליין מוטשעט זיך דערמיט, און ער זאגט אז ס'דא אסאך מענטשן וואס מוטשענען זיך דערמיט און זיי recognize ן נישט, זיי כאפן נישט, אז דאס איז טאקע איינע פון די זאכן וואס האלט וואס שטערט זיי פון שטייגן אין עבודת השם אפילו, דאס הייסט די זאך פון פילן גוט מיט זיך אליין האלט אים אפ פון שטייגן ווייטער אין עבודת השם, so די comment האסטו געמיינט וואס איז עס? exactly די comment, exactly די comment האב איך געמיינט, אז אז דאס איז וואס וואס אונז מוטשענען זיך זייער אסאך ווען און ס'קומט ס'קומט ס'קען קומען פון אסאך פלעצער פארוואס ס'איז אזוי. איינע פון די שטערקסטע זאכן וואס איך זע אז ס'קומט, אז אונז האבן מורא אז די רגע אונז גייען זיך פילן גוט מיט ווער אונז זענען אליין, גייען אונז אויפהערן צו טון זאכן. ווען איך גיי מיך פילן נישט גוט, וועל איך וועלן אריינכאפן. איך געדענק איך האב אמאל גערעדט מיט א בחור, ער איז געווען א שטארקע מתמיד און ער איז געווען א מבקש, אונז האבן גערעדט פון מהלכים אין עבודת השם, פון חיזוק, פון התעוררות, פון מוסר מיט חסידות. געדענק איך האב אים דעמאלטס געזאגט, זאגט ער, וואס הייסט, אויב איך גיי לערנען זעקס בלאט און איך גיי מיך פילן גוט מיט די זעקס בלאט גיי איך נישט צולייגן נאך, אבער אויב איך גיי פילן ווי איך האב גארנישט געטון פאר איך הייב נישט אן, פאר איך האב נישט געלערנט צען בלאט האב איך גארנישט אויפגעטון, איז דאס וועט מיך מאכן שטופן אז איך זאל וועלן לערנען מער, און איך און איך האב אים קלאר געזאגט ניין ס'איז נישט אמת, אפאר יאר שפעטער איז ער מיך געקומען זאגן ביסט גערעכט, די מהלך וואס דו האסט געזאגט איז איז ריכטיג, אויב דו גייסט. עפרישיעטן וועסטו יא ארויפקוקן די ביסל וואס דו וואס דו לערנסט יא און וואס דו קענסט יא און וואס דו טוסט יא, וועסטו וועלן צולייגן נאך, ווייל איך וויל האבן נאך און איך וויל טון נאך פון די גוטע זאך וואס. זייער שטארק. כ'פיל גוט דערמיט, וויל איך נאך פון די גוטע זאך. כ'פיל נישט גוט דערמיט, פארוואס זאל איך זוכן צו טון נאך זאכן וואס גייען מיך מאכן נישט גוט פילן בסופו של דבר? דאס איז די נקודה? יא. נאך איז דא נאך א זאך וואס איז ענליך צו דעם שמועס, איז די שמועס פון פון happiness און pleasure. Okay. דאס איז א גאנצע תורה אויף די אויף די subject פון mentoring, וואס מיין רבי רבי שמעון ראסל האט אמאל געזאגט אן עצה. ס'איז געווען א אזא א שיעור פאר mentors פאר אינגעלייט, איך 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 אליין ווען איך האב אנגעפאנגען אין די תחום האב איך אויך אנגעפאנגען דורכן זיין א mentor פאר פאר יונגערע בחורים, האט ער אראפגעלייגט דארטן וואס געשעט, פארוואס פארוואס גייען קינדער אראפ פון וועג, פארוואס האבן קינדער פראבלעמען, האט ער אראפגעלייגט זייער שטארק אז ווייל happiness קען נאר קומען פון א long term meaningful relationship, און אויב די long term meaningful relationship איז צובראכן, איז ווערט א לאך אין די קינד'ס הארץ, ער האט נישט קיין כח צו deal ן מיט די שוועריגקייטן וואס ער האט, און ממילא הייבט ער אן טון אלע מינע שטיק, יא, פון גנב'ענען אדער אלע אנדערע מינע זאכן וואס קינדער טוען, און מען כאפט זיי, און באשטראפט זיי, און די relationship ווערט נאך מער צובראכן, און די לאך ווערט נאך גרעסער, און ער הייבט טון נאך גרעסערע זאכן, עס הייבט אן ווערן אזא קייט ווי ער לויפט נאך pleasure, וועגן ער וויל cover ן די זאך פון happiness, איז די חילוק פון happiness און pleasure איז, אז למשל happiness וואס קומט פון א long term meaningful relationship, אויף אידיש גערעדט פון א קשר וואס איז אמת'דיג און שטארק און ס'האלט אן פאר א לאנגע צייט, קשר צו טאטע מאמע, קשר צו א רבי, קשר צו געשוויסטער, ווען מ'איז חתונה געהאט, צו זיידעס, יא צו משפחה, איז אויב האט מען נישט דאס, האט מען נישט די כח אנצוגיין, דעמאלטס לויפט מען צו די צו די אנדערע זאכן וואס דאס איז pleasure. pleasure געבט דיך נאר בשעת דו טוסט עס, די רגע דו הערסט אויף טון די זאך וואס ברענגט דיך pleasure איז געענדיגט, אבער א זאך וואס ברענגט דיך happiness איז אפילו לאנג נאכדעם וואס דו גייסט אוועק פון דעם מענטש וואס ער איז די source פון דיין גוטע קשר און happiness, לאנג נאכדעם וואס דו גייסט אוועק פון אים איז גייסטו נאך אלץ קענען שעפן פון אים. So די זעלבע זאך, די self esteem און די self confidence איז די זעלבע זאך, די עכטע self esteem קען נאר קומען פון ווער דו ביסט, פון די עכטע קשר וואס דו וואס דו פילסט מיטן רבונו של עולם אדער מיט די וויכטיגע מענטשן ארום דיך אין דיין לעבן, אלע אנדערע זאכן גייען נאר ארבעטן פאר אביסל, פאר בשעת דו טוסט און די talent און יעדער איינער זאגט דיך אה, wow קוק אן האסט צוגעשטעלט אזא שיינע זאך, אדער האסט געטון דאס גוט, האסט געטון יענץ גוט. אינעווייניג העלפט עס נישט, און מען דארף עס אויסהיילן פון אינעווייניג, זען וועלכע relationships אין דיין לעבן זענען געווען צובראכן און וועלכע relationships קען מען אנפאנגען אויפבויען גוט און ריכטיג און אנפאנגען פילן א אייגענע גוטע self esteem און און עס אויסהיילן ביי די core פון עס. זייער א גוטע, זייער א קלארע תשובה, כ'קען פאר צוויי אידן, אסאך מער ווי צוויי אידן אויף איינמאל. ניין, מען קען באמת רעדן פון דעם סאך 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 לענגער. אונז ענטפערן געווענליך נאר אפאר מינוט אויף א שאלה. קען זיין אפשר עוד חזון איין טאג גייט מען נאך מאכן אפשר עפעס א series אויף די אויף די subject. פיין. אויב ס'וועט זיין גענוג request. גוט פיין. די number ווי צו רופן ר' יוסף זאב בראווער צו מאכן appointments און אויך צו לאזן שאלות וואס זאלן אדרעסירט ווערן דא אויף די line ביי די שמועס. שאלות קענען געשיקט ווערן אגב סיי טעקסט סיי לאזן א voice message, און די number איז three four seven seven six six three three four four, ס'האט א rhythm, יא? three four seven seven six six three three four four, three four seven seven six six three three four four, אזוי זאגט מען עס מער traditionally, מער מיט א קאנסערוואטיוון ניגון, יא? three four seven seven six six three three four four, א גרויסן שכוח רבי יוסף זאב. איך זעה עפעס האסטו מיט דעם number. זייער גוט. ס'גייט אריין בגדר obsession? אדער אונז קען. עס מיר רעדן פריוואט. Okay.